Oi, dolrok bahai tong kaham da? So dolrok phaidi hinkhe chwng tini o video ni bisingtwi Bachwi Kohoiti bai malaiwi kok salainai tei bini video rok naiwi chwngbo tongthok lainai ta. Dolrok aswk din video swnammani balokha tak phano ani channel o 1K subscribe kaya, kaisa subscribe khainani tamo wngjak ba, dori tabukno kaisa subscribe khai ridi and channel o 1K subscribe kari ridi dati phaphat. Ako phaidi a kokrokno side o tonwi tabuk video ni main phaisingo thanglaiya. आइए देखते हैं, मजा आएगा। Hai, gana gini ukuluk bwskang tongnairok tamo naisigwi mwnwi tong? Konde, konbaidi, wngya khe silai guli yang nar bai yang nar paui layane. Bai Kohoiti, nwng tangwi watwi aswk music bo kwrwi, gan bo kwrwi tangwi kaphraui mwsai tong khna watwi rogo? O ani bwsai se ano mai chaui mungsa samung riya hinkhe ba watwi o kaphraui mwsai tongla haka. Hai wangma kwramti mwsadi ba, mwsade, mwsade, mwsade. Dolrok norok joiche o video no naiwi takse jora kebo like khaiya wngwi tongkha hinkhe please kaisa like khai ridi ta, norokni kaisa like khaima baino angbo taibo kwtal kwtal video swnamnani motivate mano haise. Nwng Sibo Songkor, Sibo Songkor hwnwi mwsai tongphuru nini wangma keramti kewa kewa khe nukjagwi mwsai tongmani abo nwng twda naikhlaijak khna. Wngkha, wngkha, tai naina nangliya nini video rok. Orono pairi suano. So, dolrok hinkhe tini video orono paisinai, video no bahai nangjakha kisa comment khlai sanani tapokdi and norok channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe please channel o kaisa subscribe khai kwlangdi ta. So, malai phinai tei next kwtal video ni bisingtwi. Bye. अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है। बाय। मोहित।